Wangalizi watukufu wa Facebook FM, wandru kayao mstahamili harumwa ye mara matukufu yahanu. Wakomori mdjoka uredunga harumwa ze site mbali na mbali kayao zo udjifungatsana nasi, zilo hundani zilo pvondze. Nala ze radio zidjihundrao harumwa yo pvondze, RCM 13, ze radio pia, Radio Kazi, radio ya Mtsangadju ya Dimani. Wakati unu ruone maslaha ya utsengelea Maître Said Hassan, Said Hashim. Ridje rimdjomba habari, holiho wende mudai haki yahe ze famille zahe ma victimes wapotea harumwa le djende hawani lahe AB Aviation, lanwa madji harumwa ye bahari ya Mwali. Mdjuwa ukana le msuala linu Facebook FM, karitsurantsi ulishemeleza ya uka ye haki pvenuhe, ili opvahanu mdru yadhulumiwa, yanikwe haki yahe, yatsudhulumiwa, ridjuwe opvahanu mdjarada unu uliyo. Ama usiku wa djana riwono, usiku wa leo unu, samahani, riwono harumwa article yalawa harumwa la Gazette des Comores, ihusuo e mudiri jimla wahe AB Aviation, bwana Ayad Burhan, yaonesa ndrongoo zindji, minhum yaonesa ukana ye dossier ngiyo harumwa phase finale, hata mapesa yasangayo, plus ya 50 millions, ya hudja yalipve ze famille zahe ma victimes. Apvo nge ritsengelea Maître Said Mohamed, ridje ridjomba habari, handani ridjuwe Maître, e dossier inu ngiyo daraja hindri, e ngiyo ndahu, e ngodjo rambia hindri par rapport nizo zahamba ya ukana, e AB Aviation pvanu rizamba yotsa ngiyo na le bwankanga la ushinda lilipve e ma victimes, ushinda lilipve, ushinda lirendandzi usoni mwa ezadjiri harumwa ye djenda hawani lahe AB Aviation. Marahaba, Ubedi Mshangama. Pvapviri pvandza djindji karidja hundra na radhukuru le suala lahe le kafa ladjiri, lahe AB Aviation, haukaya lila kafa. Ngamdjo eshelezeza ha handani, mahala ikao dossier iwaswili. Ondro usiku wa leo inu, baada le kafa lila lidjiri, wangajewa procédure za kimahakama zindji. Handani, baada le kafa lidjiri, yo wadjibu pvwabulwa nshambwao information judiciaire. Ani, ha lugha wandru wadjohelewa pia, pvwabulwa enquête ne parquet, yahandza wadjuwe ze sababu zatsongeza ye ajali ila yadjiri, ya utsaha wandru ikao ngwaona dhwamana ya accident laho djiri, ili wandru wao wapvitswa mahakama. Ndo djezo kapvana accident, avion ngedjafanywa ndo danguha. Naam. Eka avion yende hata idanguha, yapvo pvwadjiri khalatu. Ngapvo ndrongoo zafanyiwa zo zikao lazimu zifanyiwa, au ndrongoo zakao lazimu zifanyiwa zo zifanyiwa. Donc, eka avion ila yiwu, yapvo kapvo khalatu zadjiri. Tsi sharti ke ya mndru mdzima, au ya wandru wadzima, au ya janibu ndzima. Sha pvo ndo ka khalatu za wandru wendji, au mashirika mendji, au idara zindji. Sha iyo tabhithi, yo utsongeza i roho. Donc, pvwabulwa information judiciaire iyo, ani enquête ya kimahakama. Sisi, famille des victimes, rishitaki. Porter plainte pour homicide involontaire. Ani, rishitaki ha wandru waralwa hiso tsi ha upvendze. Ha usikitifu, hata dje hondre leo, upande uwo, ye enquête ngedja pvwangayo hata enga ndzima. Upande uwo. Upande uwo, ngedja pvwangayo hata enga ndzima. Hata juzi pvanu mwa 2 juin, ze famille des victimes waonana ne waziri wahe mahakama, haulila mahoza mendji, minhum ndiyo ya ukaya upande we enquête kedjendelea usoni hata, na pvo muhoni mwe mana tsendelea usoni, ndo ukaya kapvatsi juge d'instruction Mwali. O, kapvatsi juge d'instruction. Kapvatsi juge d'instruction Mwali. Donc, ye président wahe mahakama, président du tribunal de première instance ya Mwali, ndo yandzo afanye ze fonction pia za juge. Donc, kana ushinda. Apvo nge ritsaha ya ukaya wanomewa juge d'instruction Mwali, ili yadodwa umene zihazi izo. Haubo, wanomewa juge yadhwaminishiwe dossier yinu, haubo kwe ha Moroni, mahala ikao ngapvo ma juge d'instruction wendji, wadjo ushinda wa. Sha, ngamdjo sheleze maraya. Ili, wanu waka pvanu, Ngasina usikitifu zaidi ya ukaya wanu wanadamu ikao wafariki dunia. Naam. Harumwa ajali ya avion. Kabla yahe ajali inu yadjiri, yadjadjiri, pvanu pvwadjiri ajali zindji, pvwaka meli yambwa Samson, yakaufanya baina ya Bushini ne masiwa ya Komori. Emeli iyo nde izama, pvwafu zaidi ya wanadamu 100. Na wendji wahawo wa Komori. E mahakama ya Komori wabua information judiciaire. Hata dje hundre leo, ibulwa, sha ngapvatsi pvanu ngo, itsoka hezo djimbo bani. Harumwa Samson. Harumwa Samson, na hata leo kwatsudjuwa zadjiri. Pvwadjiri le kafa la Yemenia. Zaidi ya wanadamu 150 walawa duniani. Owendji wahawo wa Komori. E mahakama ya Komori yabua information judiciaire. Sha pvo bahi, ndele djimbo pvwabulwa information judiciaire kapvatsi mbo. Juzi, Farantsa pvwabulwa information judiciaire wadjau. Parce que harumwa wandru wahafa, harumwa yale kafa ilo, ngapvo wandru ikao wakana wadjau nationalité za shifarantsa. Bahi, e enquête yabulwa ne mahakama ya Farantsa, ndo yendelea hata juzi pvwakaudjiri mahakama Paris. Ni pvwakauroha jugement. Pvwakauroha, pvwafanya audience, pvwalawa jugement, yakaukondamné Yemenia. Harumwa le kafa linu ladjiri lahe Abe, ngapvo enquête yabulwa Farantsa, hauka ngapvo wana waili wahafa, harumwa waka harumwa avion inu, ngwana nationalité française, e mahakama ya Farantsa ya saisisewa, na donc, upande wa mahakama ya Farantsa wabulwa enquête. Iho nde yendeleao. Iho ngendeleao, iho. Iho ngendeleao. Hunu hatru, raha, upande wa, ani, yo nde, c'est la partie pénale, kautsu endelea. Sha, karidjalemewa. Karina urantsi, usengele madhwamana. Hau karidjo handza, pvanu karitsina nkodo yahatru sina mndru. Rangu siku ile kafa linu ladjiri. Ramba karitsina nkodo yahatru sina mndru. Karitsina nkodo yahatru sina mndru, wala karitsina dawa yahatru sina mndru. Sha ridjo handza pvafanywa tabahith. Haina mndru ikao hari pvanu hafanya kosa yadjulihanihe. Ili ike msomo maudu dja zinu zitsirendehe, hauka sontsi pia, rangu madhwamana wa sirikali udja si maraya, ngaripashao za mvio. Donc, kasi wahutadjifu, wahafa kwana uredjei. Sha haina mwanadamu dhwamana, haina mwanadamu dhwamana, ondro usoma heza pvira. Karina udjo ukaya, pvwadjiri kafa mandalila, ke karifanya tabhithi, radjuwe ze halatwi zadjiri, hata accident la kaufanyishiha, zaka msomo, rasoma maudu, rarenga hadhari, ndugu hama ndazila zidjo djiri tsena. Wangazidja amba ke mfa leo tsi nde mfa maudu. Hakika. Nusura min Allah, Mwenyezi Mungu ngudjo ripva ne shari. Sho waka ngapvo ndo dango hamviyo. Wadjo hipasha sudo wahafa, ndasi rilo na mo. Na yo mdru kadji, sha Mungu ngudjo rihafadhwi eka Mungu hapvendze ruka mali zo zitsidjiri. Donc, yo wadjibu kidhwamana. Yo wadjibu kidhwamana, ye tabhithi ifanyiwa, ili wandru wadjuwe. Yo ndo upande wa handani. Baanda yapvo ngapvo e partie civile, une procédure, pardon, procédure civile, iyo nde yahusu ze indemnisation. Ze indemnisation, hahandza wo maraya waelewe ndro ndro ndro, pvanu ndo kwatsulipva, kapvatsi ndru shilipvo ro. Naam. E mdzadze hawe mbaba yafiwa ne mwana, hawe mwana yafiwa ne mdzadze wahe, hawe mbaba wahe, hawe mdru yafiwa ne mwananya, kapvatsi mba hindru djoka, nako ulipvwa hindru. Shimredjezi. Ama, e sharia shantsu ukaya, eka ajali hama nde ile djiri, yapvo mdru ahundrwa ne mswiba. Donc, ze indemnisation, madame alikuwa na urojo uredjeza roho yala wayo kairedjei, yanu mapesa, ikao ngayadjao, yasaidie, hau hafifisha omswiba ikao uhundru ze famille. Ola mathalani mwana, ulo mtiti mbaba henda yahafa harumwa ajali ila. Donc, sharia nzikaya, yapvo, ngelazimu mwana ola, ya indemnisewa, ili ye mapesa yala maudu yadje yake twama yahe yashinde yamwangalie. Ombaba yahe yafariki harumwa ajali ila. Donc, sha pvanu kartsulipva roho au nini. Donc, izo muhimu ndo waelewe. Donc, harumwa partie iyo, harumwa partie iyo, Ngapvo procédure mbili, harumwa procédure civile, ngapvo shambwao référé. Ane référé, inu procédure ya dharura. Naam. Madama le kafala lidjinu, koza mahakama zo urenga pvandza. Sha ngapvo mwango kwa uhambwa wa urgence, wa dharura, ya utsahe mahakama. Kabla ya ze tabiti zo kafanyiwa zontsi pia, zidje zambe ka ngapvo khalatu ya woyi, a woyi, sha ya ukaya ze famille zahe ma victime wahundre avance, yambwa provision. Ani iyo hama avance, mapesa, ikao ngatolwa unusu, ili ya ugabili. Muhimu ikao ujumsha kangwa one hau besoin walo nizo, dharuri, na ulindia, e mahakama yadjuhisa, yadjambe uka pvanu fule mndru kadha nge lazima enda mnizo mbendo fulani, au mbendo fulani, wakati wandru zinzia. Ha mathalan, yokaya, haya, mndru woyi hafu, yo mbaba ya karma ya mvio, hafu. Sha hanikiwa avance mathalan ya 5 millions. Mahakama djaya hisa, yamba uka nge lazima mndru yanikwa 30 millions. Apvo ngudjo nikwa 25 millions. Madama haka hanikiwa 5 millions, sha zile haka unikwa zo handani ili agabili dharura. Dharura ile. Yo, donc, yo yambwao référé provision. Yo ifanyishiha au niveau yahe mahakama Moroni. Wala wa ordonnance yalazimisha ye assureur yatowe provision. E mahakama yakubali, tsi nde zidjanibu pia, sha wakubali nusu. Ani mbaba, mdzadze, mdrumshe, au mdrumme, parce que ngapvo wafano ndrosha hao yao, au mna mwana. Hena mdzima apvo hamkubalia provision ani avance ya 2 millions. E jimla ho wandru wontsi pia ngariwaswili harumwa takriban 50 millions. Izo tsi nde ze indemnisation. Nde provision. Inu provision, inu hama avance. Ya hisabu ka apvo haina mndru yakaukubaliwa yapvo, hakubaliwa avance ya 2 millions. Naam. Mathalan, ngapvo wandru ko wafiwa no wana harumwa ya mvio. Donc, yapvo, ye mdzadze uwo, mathalan, akakubaliwa 2 millions. Ye mbaba he mwana ula yafa harumwa ya mvio, akakubaliwa 2 millions ya avance. Hawe mwana eka mbaba he hafa harumwa ya mvio, au mdzadze he hafa harumwa ya mvio, yapvo hena mwana apvo akakubaliwa avance ya 2 millions. Yo nde référé namna ya hamba. Yo nde référé namna ya hamba. Ilazimisha ye assureur ndo yalipve. Bon. Ye assureur rilawa pvanu tsifungu msafara tsende Dar es Salaam. Ngami na avocat ulo Dar es Salaam arifanyo hazi pvadzima. Risaisisse assureur. Na kabla yapvo, harumwa ye audience, harumwa ye procédure yo, assureur hadja, harumwa ye dawa. Harenga avocat uliyo pvanu. Oui, assureur wa assureur. Phoenix. Phoenix, ngena avocat pvanu, c'est Maître Aïcham. Non, non. Donc, assureur hadja harumwa ye dawa, ye hamba kaya ngadja assurer ma passagers. Oui, Phoenix. Phoenix. AB Aviation, hamba ha assurer. Pvahe assureur hamba ngadja assurer. Oui. She mahakama, wamba kaya assureur nge lazimu ya, yalipve. Ede ya lazimu yalipve. Na assureur hamba kadja assurer. Yo position yahahe, yamba kadja assurer. Djeluka AB hamba ha assurer. Apvo ngamdjo. Ngamdjo hwandzo udje sha pvwa muniko, ye position ya hena mdzima apvo. Naam. Apvo ngasi harumwa référé. Na pvanu référé, yapvo karitsudja umnovu wahe dossier. Kamtsi au fond. Karitsi au fond. Naam. Ngasi pvo dju ngarangalo mba hindri ya dharuri, ya urgence. Inu décision lo provisoire tsena. Ewa, inu provisoire. Inu provisoire. Ngarelewanao. Donc, sisi, nunusika inu de provisoire, wandru wontsi pia ngwa concerné. Na lipve, na ulinde kwa katukanda au fond. Donc, e mahakama ya condamné assureur ya lipve. Assureur hadja hahara ulipva. Na apvo katsina haki, hauka sharia ngashimlazimisha beke mndru kofanya appel. Sha nge mndru ya lipve. Nge lazimu ya lipve. Ahara ulipva, sungu kaya, mimi ndi assureur tsina ulipva. Hafanya appel à la cour d'appel ya Moroni. Rende harumwa cour d'appel. E cour d'appel irinika haki. I confirme ila décision yalawa ya mwando, ya hamba ukaya ye assureur nge lazimu ya lipve. Ya lipve. Yendjeza, haukaya, humwandoni rikarisa haukaya, ya pvanu rishitaki AB Aviation, rishitaki ne ANACM, hauka ngarandzo ukaya ANACM ngwaona dhwamana nkuu wa hari pvanu, eza djiri zinu pia sha ANACM ngwaona funvu pvanda mwana wa hari pvanu. Donc rishitaki ne ANACM, Pvahe AB Aviation hashitaki, hani, hafanya, nishambwa intervention forcée yahe assureur wahahe. Hani, assureur ne compagnie, wanu Fly Zanzibar. Wadja harumwa dawa. Ono. Ritsaha ukaya en première instance. Uka ondro wanu pia wafanya condamnation solidaire. Wandru dje rione, nda mwedje, udjo shinda ya indemniser, nde indemniser. Première instance, ye juge hahara, hakondamné waye she ye assureur. À la cour d'appel, cour d'appel ikubali ifanya condamnation solidaire. Donc, apvo ra AB, ra ANACM, ra Phoenix. Phoenix, ngo condamné ya indemniser. Iribakisha sisi, rangalie, enda mwedje, lona ze ntsida. Lona ze ntsida, nde ratsahe ya indemniser. Iribakisha ye, ya indemniser. Ngarilindao e décision renikiwayo. C'est délibéré. Itolo, sha raha. Kasina maha mingapi na décision ya roha? Ah, kasina, kasina mezi minga. Roha juzi mois d'août. Roha misi pvala le 7 ou le 8 août. Donc, apvo ngari, kasina wakati mwindji. Donc, ngarilindao iri rinikiwa, hata leo tsiko mahakama. Donc, ne tsambo kangi yo harumwa mandzishi, raha nge djahisa. Upande wu. Ngapvo le suala, yo ndo upande ze procédures ziliyo. Yo nde référé. Référé. Ngapvo référé hizo upande uwo. Ngapvo e procédure au fond. Procédure au fond, yapvo apvaha ngasi au tribunal de première instance. Rishitaki, ili pvwafanyishe tabihithi, yambe endo pvi ulo na khalatwi pvo hari pvanu ya lazimu ya indemniser ze famille. Bon. Donc, dossier iyo, ngiyo niveau yahe mahakama, raha ngaendeleao, raha ngedjahisa. Ngasi harumwa majadiliano. Donc, hena bena harisi ma avocat, ngari échanger ze conclusions. Donc, apvo ndrongoo zindji ziliyo. Sisi ngasina pvanu pvafanya enquête préliminaire, haka wandru wadiwaza mbese, au kwadjadiwaza. Sha pvala pvwaka pvwahantsiwa commission ya enquête. Une commission ifanya enquête, ifanya ye enquête yahayo, wafanya rapport. Rapport yo beke ngedja tolo officiel. Tolo officiel, sha itolo, inikiwe madhwamana. Donc, nga, rapport yamba, hafupvi, nga namba élément. Ngasina, ngasina élément rilo nizo karina uzamba pvanu, sha izo rizandziha, harumwa ze conclusions zahatru, rizinika ye ma avocat, wandru wadjina. Ngapvo nusu wadjibu, nusu raha ngwadja djibu. Sha ngarilindao ngasi harumwa ye ze échange, ze conclusions baina yahe ma avocat. Maître, wandru 14 wafariki harumwa, apvo, pvala mbese ngapvo suala la raru, ya, parce qu'on sait ze procédures, ka ze procédures nzo raru, ngapvo ya udjibu, enfin, tsu djibu, sha de, e réaction yahangu hau ye ra'yi yahangu holiho nde interview. Aya, nde ifanya ifanya la gazette. Tasira leo la gazette. Yahamba ukaya ngapvo mapesa, ngwana mapesa ya uindemniser ze famille. Oh. Kuna nze kazo kweli? Je, ama usiba mene ukaya, ndasale djiza, kuna nze kazo kweli babo yo, zo ndrongoo ndjema. Una taradudi au? Yo tsi nde namna ze ndrongoo za kawaida zifanyishihe sha, tsi nde lo muhimu, kam, pvanu ze famille ngona avocat. AB Aviation ngena avocat. Donc, kaulazimu ike AB Aviation wadjuliza ye avocat wahao, ya ukaya ngasina mapesa. Ngasina mapesa, ya udjua riavancer ze provisions. Wakavana ya lazimu yalipve kisharia tsi AB, nde assureur. Eka nge. Eka nge. E assureur ya lazimu yalipve. Donc, yapvo, adjuamba kaya, ngam avancer, djeno ne assureur ya rembourser, yo djo kiri. Sha iyo, yo kana kahenda zambe harumwa interview, yapvo kadja kaurirongoza zi famille, ambe tsi ngena ndrongoo djina yaka warongoza. Itso tsi ndasi. Hauka sisi, ngasina ndzia ya mahadisi baina hatru si naye. Ngapvo ngena avocat, djelika ze famille ngona avocat. Kataka wandza ndrongo ze famille, yo pvira ye avocat hahe, yo nandzishiya, pvangu tsimwambie, kamwandzo nambie AB Aviation, ndrongo, tsipvira harumwa avocat. Donc, apvo ngamlindo, ye avocat wa AB Aviation, yanambia ukaya pvala ngasina mapesa, ngarodo ya indemniser ze famille, au verser ze provision, rione enamna ya lazima ndo wafanye. Djeli ukaya, wona zo tsimpara au téléphone, tsimwambia katsa, tsonoro kadha ta kadha. Ngamdjo mwandzishiya. Ye avocat? Ye avocat. Baanda tsadisi mi naye au téléphone, tsina hamba zo nahadisi mi naye. Sha ala kulli hali ngamdjo mwandzishiya. Nambe ka tsisomo, djeli uka tsimbeshe journal la gazette. Nimwambe ukaya, warambie enamna hindrini ye wadjo verser mapesa, eka zo kweli. Mana mbe eka zo kweli hindri. Donc, kabla ya raha ridje ndo mahakamani, ahandza rihifadhwi ze haki za ze famille, rika handza risaisisse ze compte za AB Aviation. Eka ngapvo mba hindru yapvo ribloqué, itsidjo rumishiha hundrwa djina, ishele kapvwa dja wapvo warula wa décision, ridjo eka ngapvo mahala, ridjo enda rarenge. Exim Bank na BIC, warambia uka ze compte za AB Aviation kazina mba hindru. Compte za AB Aviation kazina mba hindru? Zo ndizo warambia. Ze banki zo mwambiani? Zo ndizo banki warambia. Oui. Kweli unda Allahu yaalam, sha ze banki waramba kaya ze compte. O siku iyo, ntsudjuwa kaba iyo wapviri pvandza djindji. Sha o siku iyo, ngaridjadjuwa rabloqué, aka kurodjo bloqué compte izo na mba hindru. Izo na mba hindru. Donc, kale ze compte izo ngizo na mba hindru, wo uzade, karina ukoza, karina usikitia ka ngizo na mba hindru. Ndjo na mabloqué, ndjo na marenge. Karaka na rabloqué. Yapvo apvaha, madamu apva ngwadjo towa apvo, ngamlindo ye avocat wa AB, katsi mwandzishiya, yanambie namna wadjo uprocéder, au indemniser. Donc, sha ngaridjo hamini zo ridjo uona, tsi zo ridjo ishiya. Donc, maître Katsele wandro, makalima Ayadi yarongoa harumwa ila gazette, ikaya wo wendji wa ze famille, tuka wadjibiwa, ukana kawatsi na udjibiwa mndru yafiwa. Sha mbe se wafurahi mna hindru, ukana mbise zila mbi wakahwenda, utoka warende dandzi wahundru. Donc, ikatsele wandro interview la kada kahurongoza wewe, ukana officiellement, avocat wa Ayadi kadjandzisha mba hindru. Ukana, client wahangu, asanga na menu fulani, nge prêt ya weekend, kadjamwandzisha officiellement. Abe Ayad Burhan, haka urongoza wandru wa djina. Hakana wandru wa djina hakandza warongoze. Ntsudjuwa zilo hitswa na, haka, tsina udjuwa nda na bwe shefu, bashe mwanadamu, ntsudjuwa zilo. Sha mndru kaya, enge haka handza rirongoze sisi famille des victimes. Umahala tsi nda hula. Donc, yapvo ye message yahe, haka urongoza wandru wa djina sha tsi ndasi. Maître, wandru 12 wafariki harumwa ye avion ile. Tsi ndrongo nyangu, wakana huzunisa pvanu, ngapvo wakana wana, ngapvo wakana mbaba, ngapvo wakana mdzadze. Kapvatsi, ani wandru wendji watsushi harumwa le suala. Sha mndru nguono, hama le suala linu linégligéwa. Ntsudjuwa au niveau ya daula, ntsudjuwa au niveau ya mahakama, ntsudjuwa ukana le suala linu tsilidungu nonono kiasi ya utosha. Hata ngamlapviziwa sababu ndilo. Sha ngamono ukana inu namna uka leo inu ndo katsudjo kopasha avion ndo. Kaula mdzadze hangu ndiya kabala, kaula mwanama. Donc, kutsuhisa ukana ngapvo volonté ya daula handza wabloqué le suala linu. Harumwa eze ndzia wapvira uka leo inu. Eka ngodjo unambie uka harumwa kompanyi yaka ufanya hazi zaidi ya maha 12. Ajali idjiri. Mezi 6. Mwende harumwa ze compte kamdjahundra mba hindru kutsona ka ngapvo ndrongo itso normal, harumwa société yaka ufanya hazi. Pvanu, tsika utawa ka pvapvire wakati mwindji. Tawanya hata harumwa mahadisi yanu. Katsirambwa ka pvanu ngarwano nkodo ya hidzani. Nkodo ya hidzani. Ngarwano nkodo ya hidzani bo beidi. Aka nkodo ya hidzani, wokuono ya adversaire, wotsodo isha pvo remwao. Bwa wa remwa hula. Donc, harumwa ye dossier kartsudjuwa, wandru shindano sina umbani, ala alhakika. Ani madjina mapatata. Kartsungo isha pvo remwao, na si famille des victimes, ngaremwao, ngarikozao. Sha, kartsudjuwa riremwao umbani, kartsuwaona, kartsuwarambwa surwa, kartsuesha mavushe, kartsungo isha pvo remwao bahi. Nasi ngaremwao rekoza. Donc, tsika utawa haka ntsudjuwa ka mshindano mi na ndopvi. Keno hamo nkodo hidzani. Sha si madhwamana. Ala kulli hali, wakati ko nge lazimu mndru yaregeze dhwamana zahahe. Apvo nge ka wadjibu, Uona nami nawe, madama de zimini. Eba rais wa daula kamdjamwandzisha madama mwona mwamwandzishe mahoza hanyu. Rais wa daula rimwandzishia. Ritsaha rimone kado zindji. Sha raha ngadja recevoir. Kadja paro mrecevoir ni? Ngadja paro recevoir. Ya recevoir, de waziri wahe mahakama, juzi mois de juin, raonana si naye. Yarikubalia, yaronesa uka ze ndrongoo zinu, mi ndjakapvo. Sha ze famille ndo za ndo wahenda, wafanya délégation, wandru wahenda. Donc, harumwa mahadisi hawo, haonesa uka yeye, nguelewa zaidi masikitifu ya ze famille, hauka msiba unu pvahe umhundru, umhundru, hauka nge mongoni mwa wandru ikao wafiwa harumwa, wafiwa harumwa le kafa la Yemenia. Donc, msiba wa ndrongoo hama nda zinu, zo tsi mdjeni kwa, harumwa ndrongoo hama ndizo, uzidjuo. Donc, hatsaha, ministre de la Justice. Ministre de la Justice. Hatsaha, rimwandzishie, rimwambie ze ndrongoo zahatru. Donc, rimwandzishia. Ye ndo djawabu. Ye raka ridja hundra djawabu, sha rimwandzishia, hama ndeheli yazitsaha, rimwonesa mahoza hatru. Mongoni mwa ze ndrongoo ramtsaha, ndo uka pvwanomewa juge d'instruction, hawe dossier itransférewa Moroni, au pvwalinikwa juge d'instruction udjo shuhulihaniyo, ili information judiciaire yamba ibulwa, yendelee. Rimtsaho msaada wahe sirikali, ili warisaidie si famille, ya ufanya pression harumwa ye assureur, ya indemniser. Hauka assureur hara, hara. Ye assureur hara, ka haraya. Indemniser, parce que malgré ze décisions za roha, sha haraya, hauka ngombo ka mimi tsina udjo indemniser ba ndja assureur. Ça veut dire kadjakana contrat ndena AB Aviation. Eka tsele wandru, wetsele avocat wahe assureur. Sha eka tsele wandru, zo ndizo assureur, yamba wa ungu tsamba ukana. Yeye, pvanu, ye assureur, ngombo kaya, ye ngadja assurer ye ma passagers. Sha pvtsa kana contrat direct ndena AB Aviation. Ngono. Pvo udjo ka harumwa ye contrat yahe ndena Fly Zanzibar, wadja pvafanywa extension, i intégrer ma passagers, wadjo kani. Sha ye ngombo kaya, ye assureur, kaye ngadja assurer ye mabiria. Ha assurer ye avion, ne ma pilote, sha tsi pvatsina mabiria. Maître, amandzene leo nono, pvanu. Donc, mamtimizia. Mamtimizia. Donc, ritsaho msaada wahe sirikali, warisaidie, ili, pvo rilo na décision ya mahakama, ya assureur, ba haringe Dar es Salaam, so, ba kan, no, ntsu, no. Eka katsi d'accord, yo kiri. Ngapvo ze ndzia. Kadjafanya contrat, kamtsuko mtsaha, tso mdriba no katsina. Pvanu ngapvo décision ya roha. Beke yo ya ndrabo, sha iroha. Mathalan. Tsi ya ndrabo, ka décision ya mahakama. Mdru djo ka katsi d'accord. Nguono ka yo tsi ya haki. Djo zione. Ka décision yo tsi ya haki. Sha, yapvo ngena ze ndzia za kisharia, za hui contester. Kana udjo hamba ka no, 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 ntsu exécuter, ba ntsu yamini, au ntsu mono ka, no. Nge lazimu ya stehi, halafu ya contester. Eka mwamba ka ilipve, nge lazimu ya lipve, yafanye ze, donc, ritsaho msaada. Ndje ukaba, ngasina décision ya cour d'appel. Mhono. Donc, ritsaho msaada ya sirikali ka upande uwo. Wamsaidie. Msaidie, msaidie si famille. Rifanye pression, mwone sirikali wananya ya Dar es Salaam, namna hindri ni, djo amina assureur, ya, pvanu ngasi harumwa ze provision. Ntsi nde indemnisation. Ntsi nde indemnisation définitive. Donc, ces 50 millions, ce n'est rien. Par rapport ya Mais c'est symbolique. C'est pas une somme. Yo tsi mapesa mendji hata bahi. Mais, maître, pvanu raredja ndji harumwa inu compagnie yaka ufanya hazi. Ipvanu, AB Aviation iyo, kedjakana assurance yahayo pvanu Moroni randzi ani. Raredja ndji harumwa contrat ya inu ya Fly Zanzibar na inu ya avion yaka udja ifanye hazi. Ipvanu AB Aviation waye. E compagnie kedjakana assurance mndru adje randzi. Harumwa, ani kapvadjakana. So ba kedjakaya. So anarelewana ndo nono. Mimi, ndjaiona. Ewa. Sha ntsu amba kedjakaya. Wala. Narelewana ndo nono. Pvanu beke tsi ulu gari Farantsa. Amdru lifanya hazi pvanu, sha hata ndjo ka udja changer assurance ya Farantsa, sha le gari tsuka matana ngilo na assurance. Pvanu wadja waswili, sharia sha Komori shilazimisha ka hayina compagnie nge lazimu ikane assurance Responsabilité civile. Haina compagnie ilo pvanu nge lazimu ike na assurance. Iyo nde sharia heli shahamba. Sha tsina mimi, harumwa ze dossier zo naziona, kudjaona. Ndjaona. Ntsuamba kaitsi, sha kudjaona. Sha raha ndjaiona, kangio raha ndjaiona. Maître Said Mohamed. Mimi wane ndo pande uwo. Ah, Maître Said Mohamed, ha mwiso, message ilo wadjo wesheya ema famille za ema victime, haukana si karitsundjia au fond he dossier, haukana dossier ngiyo mahakama, sha ladhima ridje ridjomba habari, haukana yeba zahambwa harumwa he la gazeti, ze famille, wawe avocat ze famille hundumba habari, ndesha ripvi hapvanu, sha karitsundjia au fond he dossier, hula, hunu, mijarada, izo ngazidjo hudjo usoniho. Message ilo wadjo wesheya ze famille, ndo latimizi maha mili ya kamili, le mois de février latimizi maha mili, randzi avion inu yadanguha, hata mpaka ndapvaha inu, ze provision, na uzamba wanu ikayao, yo kedja hana débat, ze provision, yo nuku ikayao zoka normal, harumwa ajali manda inu, hata mpaka ndapvaha kapvatsi zatolwa, hata rani ntsanu zinu, kapvatsi zatolwa. Ze famille izo, eba udjo wapvesha message inu, ukawa nde avocat. Ukawa nuri anatanda suna maka avocat tu mlemevu, avocat tu katsufanya hazi, avocat tu dja, avocat tu dja, eba udjo wapvesha message inu, ili wamakinishe, harumwa ye patience waifanya inu maha mili. Pvanu, udziro wa hezo ndrongoo zinu, bo mze Ubeidi. Naam. Uka zinu ndrongoo kuzorenga wakati. Naam. Zorenga wakati mwindji, mahakama, ngarojoka mahakama, yo na roro. Ono. Sha harumwa famille ikao wafiwa, no wana hao, no wazaya, harumwa kafa hama ndalila. Kwatsina wakati uwo, wala kwatsina subira iyo. Kwatsina wakati uwo, wala kwatsina subira iyo. Donc, wo ndo pvanu pvalo udziro. Hauka ze famille, wo wahutadjifu wa majawabu haraka. Wandzo wadjuwe zadjiri hindri. Pvanu tsi ndrongoo za mapesa, ndo tsudjo kaiba ni zadjiri hindri, zabaniri na avion ya hawa. Ye halatu idjiri ndahu. Hauka pvanu ngaridjuwa ka zinu roho za wanadamu za roha. No wandru wafu, hauka ngapvo wandru ikao wafanya ndrongoo zatsu lazimu wafanye. Yo nde ilo muhimu rambe. Ndo keka avion inu idanguha, hata pvwalawa roho za wanadamu. Yapvo ngapvo wandru ikao wadjafanye zo walazimu wafanye, au wafanye zo tsuka ulazimu wafanye. Wo ndo udziro wa heza ndrongoo zinu. Halafu, ilazimu ritsizifinihe mtsanga. Lazimu ritsizifinihe mtsanga. Nge lazimu rifanye ze tabihithi. Na endo pvi yafanya halatu. A idara ndayi pvi yafanya halatu. A shirika ndali pvi lafanya halatu. Izo nge lazimu ezi tabihithi zifanyiwa. Wo ndo pvahanu pvalo udziro, hauka ze ndrongoo upande uwo, raha kapvatsi ndrongoo za avancé. Ngapvo enquête préliminaire yafanyiwa. Ze ndrongoo zahambwa yapvo, ambese wandru wari, parce que yamba ka ngapvo halatu yahe ANACM, ngapvo halatu zahe mapilote, ngapvo halatu za AB Aviation. Donc, ilazimu wandru waunduwe zaidi. Sha yo tsi ndasi. Si ridjo handza, ende mana ridjo handza ka pvafanya enquête, pvafanya information judiciaire, pvwake juge, ili yapare, hauka pvanu nge lazimu wandru waishiliwa. D'abord si famille. Mwishiliwa? Ilazimu rishoke, eba numshitaki za habari hindri. Rambe mana rashitaki. Haya, ngapvo mndru yaka PDG wahe compagnie AB Aviation. Ilazimu yaparwa yaishiliwa. Haya, ngapvo owandru waka harumwa ye tour de contrôle Mwali. Ilazimu wandru waishiliwa ne mahakama. Ngapvo waka hunu Moroni. Ngapvo madhwamana wa ANACM. E directeur wa ANACM hamba kaya waka assurance. AB Aviation hamba waka assurance. E assureur hamba kapvadja kaya. Mathalan. Yapvo harumwa wandru wontsi pia kapvwana lambe singa mdzima wa mwandama. Wandru wale lazima waishiliwa. E directeur wa ANACM lazima ishiliwa. E mndru ya contrôler avion lazima ishiliwa. Waka utoruhusi avion idjuhe. Wahemete wandru pia lazima ishiliwa. Est-ce que avion ile lazima idjuhe? Hawa yakaya, hawa yakaya, est-ce que idjuka lazima idjuhe? Est-ce que waka Mwali, waka urecevoir ze informations, au watowa ze informations namna lazimu? Izo ya information judiciaire, yo juge d'instruction, wandru wapia ngudjo wapara waishiliye. Karina udjuwa izo, eka kazi, na izo kazi zatsudjiri. Si, ede mana ka sisi, ngarina ulemewa. Ngarandzao rivundze, rikaze kifu ye ada yakantsi ho mahakama, ya ukaya wedjiri kafa, wandru kwa bwa information judiciaire, sha kausifanya enquête. Pvanu ngamhambiyo bo Beli. Ngizo ngo zinu, ngandzo zikaze kifu dingoyo. Rika pvanu. Rika na raisi yaka uruma entsi, marehemu Ahmed Abdallah Abdurahman. Haulwawa hata leo, karitsudjuwa haulwa harumwa circonstance hindri. Wafanya ha mahakama ya ndrabo yafanywa Farantsa. Wafarantsa wakahandza watwahirishe Bob Denard. Wende wafanye mahakama ya ndrabo watwahirishe Bob Denard. Sha hunu Komori, si wenye prezida yauliliwa harumwa e ardhwi yahatru, e mahakama yahatru hata leo kwadjafanya ndrongoo. Montsi. Mbili, rikana Rais Said Mohamed Djohar. Hadja hafanya coup d'État pvanu harengwa pvo ha Buruba. E mahakama Komori kayidjafanya ndrongoo. Nodja bwa tabu, ite zadjiri hindri. Rikana Rais Mohamed Taki Abdoulkarim, nguna warehemu wontsi bango hakini. Hafanya msafara hadja hafu. Wandru wadzika kapvatsi enquête. Kapvatsi tabuhithi zafanyiwa. Tsi uvumbulia le kafa la Samson. Tsi uvumbulia le kafa la Yemenia. Yapvo hena usiku wadjo kafa. Harumwa information judiciaire. Wambe pvala bahi, yapvo bahi. La. Ridjwandza ndrongoo zo zikaze kifu. Dingohi, wamba pvo bula information judiciaire, ina endelee. Wandru na para weshiliwa. Pvanu hodja hukumu lezo mbali. Sha wandru na wapara weshiliwa rangu. Sisi famille riparwa, wenye kompanyi waparwa, o waka wadjiri Sunfly Zanzibar waparwa, e assureur yaparwa weshiliwa, o waka Mwali hala tour de contrôle na l'aéroport waparwa weshiliwa, e madhwamana wontsi pia wa ANACM weshiliwa, e ya contrôler, ya inspecter avion, kabana avion ya hadja. Avion ya hadja, inu avion la pvondze ya hadja. Raha kabla yadja kaifanya hazi. Ya contrôlewa randzi. Ya contrôlewa. Ionekaze eka avion inu, ngedjibuwa harumwa ze normes za lazimu ngedjo fanya hazi. Ndro wontsi pia. Wadjiri bahi, kapvatsi mndru yeshiliwa ne mahakama bahi. Marahaba, Maître Said Mohamed, rukisho marahaba wakubali udjibu masuala hatru. Wandru kaya omri dungu musizoni, ridja pvanu harumwa omdjarada wahe Abi Aviation. Avocat wahe ma victimes, haonesa ukana, hata mpaka ndapvaha inu. Ngwalindao ze 50 millions ikayao, ye mahakama wa condamner Fly Zanzibar, Phoenix wadjibe, ma victimes ka hata mpaka ndapvahanu kazidjatolwa. Sha holiwe ne interview yafanywa na gazeti, haonesa pvanu ukana ngudjo saisir avocat wa Abi Aviation, yamwambie namna wadjoka procéder, hata mapesa yalavumbulwa yawaswili, haukana izo nde ze mbio wendao, ili ze famille wahundre provision, sha ntsi ne indemnisation, sha nde provision, ya homdjana Maître ngatokosha marahaba. Bidi la mshangama, djama pia salam, ahsantum, wa ila lika marahaba mendji.